Di channel Pazu Akila Official. Nah, hari ini aku mau bikin drama Pazu. Nah, sebelum kita mulai, jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe. Let's go. Bangunin si Naura dulu ah. Mana Naura kayaknya tidur deh. Loh, Naura kok badannya kok kayak gitu? Apa dia sakit ya? Umi, Naura, kamu sakit ya? Iya Umi, aku demam sama batuk pilek nih. Aduh nak, yaudah, kamu sekarang kita siap-siap ya ke rumah sakit. Iya Umi. Yaudah, ayo. Yuk, kita menuju ke rumah sakit yuk. Umi, kita udah sampai Umi. Iya nak, udah sampai. Kamu duduk dulu sana di situ nungguin. Ya Umi. Ada apa Bu? Ini suster, anak saya sakit panas, batuk pilek. Oke, sebentar ya, saya tulis dulu. Namanya siapa? Namanya Naura, suster. Umur berapa? Umurnya 9 tahun. Nama panjangnya siapa? Naurahana. Ya. Oke. Bisa tunggu ya. Ya. Kita tunggu dulu ya, Nak. Ya, Umi. Absen 26. Udah dipanggil kita. Oke, bisa langsung duduk. Ini Bu, suratnya, kertasnya. Oke, sakit panas apa ini? Sakit panas sama batuk pilek. Bisa langsung duduk di situ ya, Nak? Ya. Oh, oke. Bisa. Oke, Dek. Ayo ditimbang dulu beratnya. Udah jelas. Oke, Dek, sebentar ya. Ini obatnya ya Bu ya. Semoga cepat sembuh ya Dek. Ya, makasih Bu Dokter. Makasih ya Bu Dokter. Ayo Umi. Iya Nak.
Ini Pak, obatnya. Oke. Sebentar ya, saya ambilkan dulu obatnya. Rasa apa? Rasa buah-buahan aja, soalnya anak saya nggak suka rasa pahit-pahit. Oke. Pilih nak, obatnya yang mana? Rasa yang mana? Panasnya strawberry Pak. Oke. Batuknya anggur. Yang pileknya itu aja dah. Aku suka itu apa namanya, sayur-sayuran yang rasa brokoli. Oke. Berapa totalnya? Totalnya 60.000 ya. Oke, terima kasih. Ya, sama-sama Pak. Oke guys, sekian dari aku. Jadi jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Dadah.